bakuzi wa BTV Burundi n'abakuzi b'ikiganiro Live Show ndabaha ikaze nongera ndabaramutsa nongera nihanganisha abagwaye canke ababuza babo ndababwira ngo Imana iri kumwe namwe aho muri hose ndababwiye ko nenda bakumbuye cyane mugene Live Show murabizi neza ko tubaha ibintu bishasha tukigishanya ndetse tukangana n'amatemanyage ya bamwe na bamwe kugira ngo tubashe gutera imbere mu mutwe ndetse no mu iterambere ry'ibikorwa biboneka ndabaha ikaze rero nongera ndababwira ko nenda bakumbuye cyane no musenga ndafite mu bamwe bazi bamenyereye aririmba eko mwazi ko mu sosiyete ni Rwanda batesha umwanya iki ndabaze ni ibintu byiza byo kuririmba no musitwirwa muri vibe nziza yo kuririmba mbere atuwe na témoignage yiwe kuvyerekeye carrière yiwe ndetse nahashitse ubu namutsa ko za BTV Burundi baramukije amahoro y'Imana abane nawe ushaka bitondo. Okay, nitwa All Saints cyangwa Toussaint nkaba ndi umuririmbyi w'umurundi nkaba nkora live music nkaba ndi mu mugwi witwa Ingo Live Band ariko nkaba nkora na carrière solo ni ibintu byinshi rero aza twigisha twebwe tutarabya kuririmba cyangwa tubize twabihagaritse hanyuma atubwira yuko shatse ari kwiryohera shatse ari akazi cyangwa ayaba n'abandi babifata ukundi nabo nyine arazabwira akajambo ababwiye Toussaint watanga mu bwana bwawe byari bimeze gute wari umwana ameze gute kugera mu myaka ya 10-15 wari umwana ameze gute? Bon, okay, uko ndabizi nje kuba ndi umwana ari umwana kubagana rwose cyane kuko umubyeyi wanje yakunda kuvuga n'ubu mumaze gukura naciye nk'umuntu atekanye cyane rwose byarahindukiye rero bon ndi umwana akantu ko nakora ibintu byinshi nakunda sport narakunda muziki usanga ni mu tuntu twinshi rwose cyane yego nijye watanga kumenya ati je kuva hano nakubaganiye ndakunda sport ariko ndumva hari ikintu kiriko kiraza imbere nijyaye bon ntanguye secondaire ko nafise umwanya wo kwiga niho waciye imbana munini gusumba ibindi bintu byose natangwe kwitahura sport kuko nakina football nyene nsanga ntangwe kuba n'umwanya wo gukina football kubera kwiga ariko mu nyuma nsanga mfise impano y'umuziki ego rero natangwe kubimenya niga mfise nk'imyaka nka 11 kuko niho natangwe kwiga mu ndwi ugeze mu ndwi ego watanguye kwiga kuririmba ugeze mu mwaka w'indwi ninde muntu yaguhaye esprit yo kuvuga ati jewe ndashaka kumera nk'ujya muntu? Bon, je nakuze muhira cyambere umuvyeyi wanje ari muririmbyi nakuze muhira rero haza abaririmbyi benshi batandukanye bari bagezwe ico gihe ba Cedric Bangi Jean Christophe Matata ndi umwana bakaza muhira aje kura umuvyeyi wanje kubera barakorana rero nakunze ndabibona ugasanga ibyo bariko barakora binzamo cyane kujya kuraba television cyane n'umuvyeyi akambwira ati njya muntu uramuzi ntawe nzitwa uku yaririmbye ibintu ejo buke yakacama amagara kandi tukicarana tuko turaba indirimbo akambwira ibyo nakubwiye ko yitwa gute akambwira ndamubwira nsanga uko ngenda ndakura bigiye binzamo ego aratubwiye ko yigiye ku muvyeyi we ko batazi umuvyeyi yitwa Leonard sinzi nkayo umuririmbyi wa kera tusohoye imbo Nore gwaruka ni ako banzite imbere gatoya Nore gwaruka Burundi bwejo ni mutakaranga akaranga ni mutakaranga ego umva ko nagenda bishaka kuririmba buke ko biraza ego no muvyeyi wiwe tuzi mu ndirimbo nyinshi kandi zagiye ziratwigisha na cyane abantu bakera wakumva tuje turimba ziko zitegera duhera nyene ngo umuntu akibagira iminsi yose kamari gashasha vraiment hama nijye ari watangwe kwimvira kuja muri karaoke kuririmba muri karaoke Okay, imbere yuko nja muri karaoke nabanje kuza ndandika indirimbo ziwanje hama
nkazisohora zikagira impact, nkasanga no muri studio hari abaririmbyi benshi nkasaba nkabafasha, numva nasanze se bagaje nini. Rero mu nyuma usanzwe wandika indirimbo? Yego. Nandika indirimbo, ndafise n'indirimbo ziwanje ndirimba nyene. Mugabo rero après niyo nagiye kubona yuko nkeneye kuririmba umuziki w'ikibiriraho. Nibo nasanze ari umuziki nyakuri, ari umuziki eka aho ugenda hose ushobora kwiyabanza ukagira ibintu bimeze neza abantu bakabishima. Ego watubwiye ko wandika indirimbo zawe kandi watubwiye ko watanguye carrière solo. None indirimbo zawe n'izihe kubera ko utabishiramwo aketi cyane mu ndirimbo zawe ngo tubone tuse aririmbi indirimbo ni ya tuse habuze iki? Bon, icyambere na mbere nuko umuziki ni ikintu kugira ukore indirimbo ziwawe bisaba uburyo bwinshi cyane. Bisaba uburyo bwinshi cyo kumera kera bashobora gukora kandi kera hari abantu bakunda umuziki bafasha abartiste. Ubwo siko bimeze ni bake gose. Rero nka jewe nkora indirimbo ari uko mbonye mfise uburyo bwo gukora ibyo nifuza jewe nyene. Simba gukora indirimbo kugira ndayikore gusa. Oya, ubu ufise icyo ushaka gushika ko vuga ati indirimbo ndayikoze izoshikana hehe, nzoyunguka kwiki. Musanzwe music no muzima bw'iwanje. Rero umuntu adandaza ntapfa kudandaza gutyo wonye. Oya, araraba strategy akoresha kugira araba n'ahadandariza. Ego none dusangiza akarimbo kawe kamwe ushaka ko bamaze gusohora. Okay. Sinzigera nkubabaza nzigera ugira ubwoba, sinzigera nkubabaza baby nzigera ugira ubwoba, cause the way you make me crazy girl, cause the way you ego. Nabizi ko ndirimbo nari ndayizi ariko ntarinzi umuntu yayirimbye. Kandi abiza ko ari abantu bameze nka jewe, sinzi ko aba yahindutse aba ari wowe cyangwa aba ari undi muntu. Oya ni jewe ko ngana ikoze kera 2013. Twari tukiri abana nicyo gituma twari tukiri abana. Ego none witeze gusohora iyindi ndirimbo ryari? Ndafite indirimbo nyinshi ziri muri studio, mugabo ndindiriye umwanya mwiza. Umwanya wo gutanga igikorwa cy'iwanje kandi ndizera nkuko namwe ndabikora kungana nk'ibikorwa ciza standard kandi umuntu ari hanze akavuga ati hano baririmbyi mu Burundi. Ego carrière solo na carrière ya karaoke yo kuririmba karaoke bitandukanye ni hehe bigoye? Bon, nakira kimwe coroshe kuririmba live ni ibintu bisaba kwamiza ko kugira mushasha ama repetition amanote ibintu byose ukamenya kubigira koga ukavuga ati sishobora kureza aho uyu muntu yaririmbye. Bon, ego ni byinshi kuko umuziki bavuga umuziki no guhera amazi ibintu bishasha guma wiga. Niyo mpamvu rero carrière solo nayo isaba uburyo umva ko n'uburyo nabwo abantu baraburondera. Barondera uburyo kwanza kugira ukora ikintu cyiza. Namana music live nayo bisaba kwamiza ko gukora repetition, wumviriza n'abandi kugira wamenye nawe uri kuri kumanomo. Mugabo numvirije neza ndumva ko music live ariyo yoroshe kurusha carrière solo. Bon, sinibaza parce que music live utayikanguye gira ukiri muto ntushobora kwandika ngo tukuririmba. Okay, ni ibintu umuntu avukana dufata ko umuntu avukana si divukana baravyiga mu mwanya. Okay, umwanya ukabishiramo imbaraga. Ego ukanabikunda ukumva yuko nibugiye muri ma repetition dataye umwanya. Uko je nako ndiyumvira plus carrière solo isaba uburyo bwinshi, nyene nako ndiyumvira ati peut-être ko ishobora kuba ari igoye ko umuntu abaza kurondera noti ahantu ko usora ama clip biga ho. Bon, indirimbo gusa zawe ni nta gospel ishobora kurimo. Bon, nanaye ndakora indirimbo gospel ariko Imana ngize bishoboza ni
nagira iyo inspiration nzobikora. Ego reka dusubire muri carrière ya karaoke. Mbega winjira muri karaoke winjiye ufata nk'akazi cyangwa winjiye ufata ko ari kwiryohera? Bon, cyambere je natanguye music live maze gusohora indirimbo ziwanje. Natanguye kwigira ku ndirimbo ziwanje. Rero après nibona abantu bakora nyine music live barampamagara, murazi indirimbo dufashe kugira backing. Nyene bakaguma banakubaza bambwira ngo uririmba neza ko utaririmba nawe iki. Mu nyuma rero nazarumva barampamagaye ngo no musikira katuje gukora. Agenda nkasura bakasanga rero nabyinjiyemo. Nabyinjiyemo ndabikunda kuko nibyo nashaka kumenya kwanza umuziki nyawo. Kamenya guitar, kamenya piano, kamenya ngoma, kamenya ukuntu bivuga, kamenya ukuntu ujana amapassage n'ibiki byose. Ego unye turiko dufata kera ariko ubunye urakura ko umwuga wa karaoke urakura kubera akazi urunguka. Hariho abantu bamwe bavuga ati ngiye muri karaoke ngiye kuraba shahu, hari ibintu bakunda kuvuga kandi ntakunda, ngiye kuraba utugenegene bantu barankurikirana kuri iryo jambo riransesa utugenegene kandi ari ikintu umuntu akiriko kiramuhemba canke iki. Mbega uwe abantu biyumvira gutyo ngiye kuraba utugenegene juste umwanya urahera karaoke ubu uyifata nk'akazi canke n'utugenegene? Abantu bavuga gutyo abantu bataha agaciro umuziki. Ubwawe pourtant usanga muri bo mu mutima barabikunda kubanza kubikubira kubera babikunda. Yego rero ukunda ibintu ukaca ubigaya c'est pas la logique birimo. Nibyo kubisuzugura ariko kuri twebwe byatubesheje. Uzomona magaze hajya mbesheje n'umuziki, uzomona nabaye neza umuziki, uzomona ndahana ikintu cyose harana umuziki. Rero niyo mpamvu je ntawita tugenegene kurambeshejeho umuryango wanje, beshejeho abantu benshi, abagenzi bafite abagenzi murafashanya kuno. Bon, si tugenegene kuri jewe kandi no saba n'abarundi kudasubira kwita umuziki tugenegene kuko yaba bazi nimba ari ikintu cyambere giteza imbere igihugu n'umuziki usumba ibindi bintu byose. Nijye bigeze kugenda kugira karaoke ahantu uravuga ati ndafuse vraiment kanoti karinjiye? Bon iki kibazo kirangoye. Urashobora kugenda ahantu ukavuga ati je n'ukuri ndi satisfait, nta birenze cyane ariko kuko naririmbye n'ukuri ni bon sinidoga. Kuri jewe ico mpa agaciro cyambere nuko ahantu hose ngiye kuririmba ndakora indi marche. Voilà. Kuba kuri indi marche no kuvuga ko je dois assurer nkabasure yuko umuntu wese atashe aryohewe. Iby'amafaranga nabyo biza mu nyuma ariko nayo abakenewe kuba muri ko murapatana uravuga ati je nkeneye 5 million undi akavuga ati je ndaguhadura ati wapi boss. Bon, ego biravana n'ico uba wifuza. Hariho umuntu ashobora guhamagara avuga ati ndashaka kuza kuririmba ndagwa mfise amafaranga yanaye ndakuba uzi icyo uhakura ukagenda. N'ikindi gihundi mwakubwira ati ndagwa amafaranga ya menshi kuno mugakaraba niragenda hajya ahantu haransubiza hasi inyuma bivanye n'ibintu bivanye n'uko atasona afise nziza cyangwa ikibanza kitashimishije. Musanzwe tuba dushaka gukora ibintu bitera imbere. Musanzwe ngenda iterambere ryawe uriye kuraba amahera amafaranga ko hari kugenda ahantu ugasanga son yawe wapi biracika cyangwa nta n'abantu bari ku benshi bigaguca intege. Byarigeze gushika uracika intege umwuga wawe cyangwa abantu bakaguca intege? nta uri umuntu wa mbere n'ukuri njyewe nta na rimwe nzo kugira ncika intege. Urashobora kudacika intege mugabo muraguha ikijambo ahubwo ati wari wagerageje vraiment ni hamwe usanze je ntacika intege wari ugerageje wowe munabura abamuca intege ntibibaho mugabo ibyo bintu waririmbye hebo
ntibibura ndabizi abaririmbyi je nageze ko umuririmbyi nyene ndabizi turacana intege cyane ku buryo witanze vraiment uvuga ati kameme a 60% nagiye agace mu kubuyogoza agace kuko ati hewe nta kintu kimwe wageze yego nivyo byashika ari abantu imbere umusanzu umuziki uhagaze kuri stage imbere yuko bakujuje ko babanza kumviriza ibintu ushaka kuba hari abantu rero usanga n'abandi nyine baba bansi n'umuziki gusa batabashaka ko atera imbere cyane mugabo abo ntacu bicaje kuri kariyeri wanje ko mbanzi yuko ibyo nkora mbana tanzi ingufu zanje zose aho ngeze rero nimba uno munsi utashimishijwe n'ibyo nakoze ndazi kwejo uzobyumva nzomwemeza ahubwo niwe watuma jewe bana gukora biteye ubwoba tuse muri karaoke zawe nyinshi kenshi maze kumva urakunda indirimbo z'icongereza bitumwa n'iki bitumwa nuko dukora turi benshi dukora abaririmbyi batandukanye jewe indirimbo natangura kuririmba indirimbo z'ikirundi handi indirimbo z'ikirundi ndazizi nyinshi rwose cyane rero mugabo turiko turakora ifoko jewe ndirimba ibi uwundi aririmba ibindi undi akaririmba ibindi turaba rero umuntu wese ko kote iri fort kuri we yego nka jewe indirimbo z'icongereza ndazizi nyinshi ndaba nabo dukorana bivaye nabo dukorana hari ahantu nshobora kuja kuririmba ngasanga hari uwundi aririmba iz'icongereza kandi ca mpindura Okay, turi muri carrière ya karaoke. Hari abana benshi bafise impano ariko bavuga ati twashaka kwitura tusa ariko turamutinya canke babuze aho bazisohora offert n'igiki bo bafasha je nta muntu n'umwe aranyegera ngo ndamufashe ikintu ndagishoboye ngo ndeke kuko naho ngeze nanje baramfashije rero umuntu wese yumva ashaka kuza ku icyo mumufasha ndagishoboye karibu cyane nta kibazo kabisa babandi nabo bavuga karaoke ko ari ibintu bisanzwe abavyeyi babanira abana baba bati eka biriya bintu no gutaha ijoro sinzi n'ibyo ubugiyemwo edaya nta nubwo bihimba ntabyo mbona sakazi ushaka kubabwira iki babanze barabire ku karuriro kuri nka live band barabe karuriro ku zindi kandi ma band nyene hajya twebwe karaoke yibeshejeho abantu benshi imiryango myinshi rero umwana hajya umubyeyi yaha ikintu mu gihe amaze kubona yuko arabigenza nabi muri ibyo bintu mugabo si kuvuga mu bintu byose arabigenza neza arabigenza nabi mugabo rero yari umwana ashaka azi icyo akeneye mu buzima icyo akeneye mu muziki nta mpamvu yuko umubyeyi yomwankira ahubwo babafashe ibyo bashoboye ko umuziki hajya urashobora gutuma umuntu aba ikindi kintu Merci. None ko watubwiye kuri muri carrière solo ukaba uri no muri carrière karaoke est-ce que bizokorohera kubera ko hari abarimvyi abarihora baririmba karaoke kera twabonye bagiye muri carrière solo bacana heba karaoke ko bimeze gute umwe wese arafise ko ntabikora n'abaririmbyi ba kera ubona nka Kidumu acaririmba akakora ibintu bivana gusa n'intego umuntu yihaye bivana n'icyo ashaka muri izo carrière ziwe zose birashoboka rwose kwandika indirimbo gusohora kuririmba karaoke byose ukabironkera umwanya atakibazo ahubwo nje mvuga yuko ejo nzoshika ko ahantu nzoza ndarimba indirimbo ziwanje gusa urashobora kuronka nk'akazi ahandi hantu kadasangasana na music yawe urumva ko uzobifatanya ivyo bintu byose ukumva urakora hangiye muri karaoke ngiye muri studio ndaye muri studio ejo ngatondo ntegeza ko ku kazi bizokoro ako kazi nakazi konsumira umuziki nabonye umufana w'umuziki voilà nivyo nsino kube akazi konsumira umuziki kuko kuva 2013 10 ans ziri mu kwiyangira mu mwaka uza bakwije nka 10 ans nkora umuziki zefit bien sûr nkora umuziki
byaranteje imbere uko mbayeho biri mu ndabishima maraso yawe urumva sinoja kubaza nkinzi byo kubaza ufite uri papa wawe oya uri papa wawe DJ uri wavuga wazi ko hari ikintu kinini wakuye muri papa ego cyane papa yari umu directeur général wa culture kandi yasanzwe araririmba icyo bitahurika nk'ibyo bintu kandi yaratubeshejeho turakura turiga turagira numva akidashoboka umuntu wese ni intumbero yihaye ndabonye umufana w'umuziki pe uwo mwica ku kazi kiki wiwe aho kazi apfuma avuga ati inshuti merci ariko ako iby'umuziki wanje tuse hari ikintu tutakubaje ariko sako twubatse simbaza ahubwo mbwira we yamuna urashobora ati arasigaye akangonongono kuko turi mu gusoze ashobora ati hari akantu nzema dari nifuza ko mbaza ariko agiye atakamba chifrego ariko mbaza ikintu cyerekeye kubera iki benshi bakunda kumara kubera tutavuza indirimbo mutavuza indirimbo z'abarundi gusa Okay, kwa turi mu Burundi. Sigaye ko tudakunda ibyacu. Kwa kabaza na madaga fisi nanzi gituma reka ndaguha example. Ugiye mu Rwanda muri karaoke. Hari umwanya munini cyane indirimbo zabo. Ariko hagenda iyindi band y'abarundi bakaba umwanya mutoya cyane. Kandi amaze kubibona mu mabote yabo. Washo usanga bamuhaye umwanya munini bashize indirimbo zitatu z'abarundi baziciye bashashira mu Nyarwanda rero ushitse ngaho ukabona Congereza Kirundi Ifaransa mu Rwanda twakurikiye uko ho bimeze kuko ndakunda gukoresha indirimbo zacu nyinshi bon kenshi zoraba mu tuzi z'iwacu nyinshi z'ikirundi ariko za kera ariko muzivuza la fin no twebwe sinzi ko ruraba karaoke iwacu twe kenshi turazitangura kenshi mandazitangura na wanasakara baziririmba na kuri turazikora mugabo ahubwo no fata kano kanya habwira nk'abaririmbyi b'ikigihe bijukire gukora indirimbo zifise message zifise icyo zigisha abarundi kuko nizo ndirimbo musanzwe zigera zisaza natwe rero kugira tuvuze indirimbo z'abarundi z'iwacu nuko hari indirimbo nyinshi z'aba star bagezweho nka Melissa n'indi bariko gusoreka njyaje urumva ko ari indirimbo ifise ego ku muntu wese kandi Jeno saba rero abaririmbyi ntazo kwidoba mu turirimbo indirimbo z'iwacu bana banabyitogera n'aba DJs barabitogera cyane rero bagerageze nimba ari cyo dufashanya baje dufashanye dukora indirimbo tugire basi nk'ijya generation y'abacanje ya Miss izokwamaho urabona ko indirimbo zabo zamaho guzamaho ntiwigeze uzihaga muga indirimbo z'ikigihe usanga ukora indirimbo ugasanga imaze 2 semaines 3 semaines kaburi yagiye icyo rero nisaba dufashanye dukora indirimbo z'iwacu hano wacavamo cyakinja gukunda iby'iwacu tuzosanga tuko dukora iby'iwacu gusa umva hari kuntu ni kwa kundi nahugira hari kuntu abaririmbyi tutemberana cyangwa dushaka ko nanjye ndabizi nanjye ndabishoboye ngende kubaza ikintu tuse ya ni kibazo bazorana no mu Rwanda kenshi n'indi ndirimbo zisohoka harimo collaboration nini ya gose umuntu aja muri studio ari kumwe n'abandi baririmbyi bangaye akandaka kuremo mugakolabora kugira basohoke ikintu shamino akakandaka kuremo voilà nicyo kintu tuvuze ngaha ibintu byo kugara kwiyemera ese yo ngaya vraiment je namubwiye ko iri jambo ryananiye oya vraiment yahava ngaya tuse naje ngiye gukora indirimbo ndahamagara umuntu nengo akene kimufasha iki n'ikintu kandi umuntu nagusumbya naho ndi baza batajaze afise ikintu guterera ari cyo guterera cyo no hanura abaririmbyi hama tumaze gukora gutyo nzocamura byose byabikora natwe abarundi dukora iki abarundi ngerageze mushigikira umuziki wawe mushigikira aba artiste biwanyu mutabashigikiye mwebwe nta bandi bazobashigikira kandi nibaza ugiye kuba hanze uvuye nko ngaho ukagenda hanze kumva nk'abanyarwanda bavuze indirimbo zabo abandi bakongomani iki bubura umurundi agati none nawe indirimbo zanyu zireba
nuca wumva kajya kantu kintu yo janda ko dobi nuko biranshavuza ngo urashizemo indirimbo imazemo na 10 minutes truwa aichi ashizemo yiwawe natwe ino yaheze turayivuza igahera tukanayisubizamwe ahubwo ugacumva kantu nyene kakantu kababaza urababara uri kumwe n'abantu bo hanze bandi bahagize ivyo ugasanga wowe nta kintu na kimwe bavugije rero duhere ngaho iwacu nyene dukunda ibintu by'iwacu dukunda abartiste b'iwacu tubafashe ico bishoboka cyose ariko nabo bavuga ati natwe tubitugoreye aha twe dushoboye ibi namwe mutubandanirize donc ndabuze ijambo shira muri indirimbo est-ce que tu sais risho cyane wa undi yandika indirimbo yo bisho gusa tube soup cyane nibanze ko ari question yo kuba soup ukamenya ico ushoboye n'ikidashoboye afite umuntu ntashobora ibintu byose umuntu avuga ati je ndashoboye kuvuza gitari ariko bati ntashobora ushaka gufasha kandi umuntu avuga ati jewe ndapfa kuyandika indirimbo uko imeze kose ndayisohora kandi nta muntu n'umwe mbazi ndabishoboye jewe okay nimba ari ikintu cya mbere kigoye ni kwandika indirimbo no gutora melody ndiri ukanzi kwicara abasata turi kuri ubvira nandika indirimbo y'urukundo ya ndandike giti oya aho yo kubaza umuntu abimenyereye urazi ko abantu bafise ingabire no kwandika gusa batazi no kuririmba ngarinde baragenda kure raba nka Celine indirimbo amaze kwiyandikiranya muzike ziba gira ni nk'imwe cyangwa zibiri mugara ko ari mu artiste international kandi uturimbo twe twamba turyoshe so ni kuvuga rero arazi kuririmba kwandika ari abandi babandika kiziwe Membo utazi kuvuza guitar solo hamagara umuntu avuza guitar solo akavugirira nimba uri mu producteur n'ikindi kintu mu producteur uzi kuvuza beats udashoboye kumixa cyangwa kumastering kora beats rero ni producteur mugenzi wawe ati nkorera iki n'icyo usanga tuko dutanga amakuru duce bugufi afite majamani duce bugufi tumenye ko hari ibyo je ntashoboye tusara bishoboye hari ibyo tusanda ashoboye ubundi mugenzi wawe arabishoboye ndagushimire cyane tuse wadutije akanya keza murakoze namwe cyane murakoze cyane undi munsi tuzokeneza twitaba ashaka comme d'habitude numufana w'amezi aho ibyo byo mabagara bivanye na level ariko nta kamaro n'ibindi nyine bisa bidusubiza inyuma ubu bwati jewe nta mwifishe ufite ari ibintu bisigaye bintwara cyane cyaba busy nyene adafite umwanya ati nzoro umwanya ikigihe birashika mugabo gutanga emission ni byiza ko hari icyo usaga ari umuntu ikindi kintu ego merci beaucoup twagushimiye cyane watwigoreye murakoze cyane nawe murakoze bakoze wa BTV mwako mubakurikirana ikiganiro Bill Show ya Toussaint cyangwa on est benshi bazi mu karaoke muga mubise ku batari babizi arafise na carrière solo akora kandi byose bimeze neza yadukebuye twebwe tuvuga ko tuganegene yadukebuye kandi natwe tukiri mu ariko dufise impano ari hano kuganyu ushaka azomwitura ariko ari ibintu bya sérieux apana ibintu byo gusina Bwana abajene ariko usanga tuko turafina agwaye programme doze ndakwigisha ukashusanga wasivye no ni ibintu biri sérieux ndabashimire yego mwese hanyuma tusubire ku munsi wa kane nizera neza ko tuzoba tukiri bazima mugire aho mubahwe ndabakunda cyane